La dun nath ɛ dual kɛ mi cia kum bɛ nɛn bia rɔ moc cak. La ti yɛn la ji̱ pɛl kɛ run mi riɛk ben mi dee ja̱ŋ joc bä dee yɛn riɛkdiɛn cu cuɔt. But ka̱n tin da̱rä wä ti tekɛ la lät kɛnɛ la lat ɛn ɣöö dee kɛ dhil ɛ nɛy ti dee nuɔ̱ɔ̱r thɛr dee kɛ lät la ja̱. Ca ideology mi put wi̱i̱diɛn ɛn ɣöö mɛ lät kɛnɛ mɛ gɔaa. Inɔ ka̱n ti kɛl ɛ ka̱n ti da̱a̱ myself ɛ ka̱n ti my wut ka̱n ti rɛw dee Mayɔm. Thuɔ̱k gɔaa ni ɣöö ba lat ji̱ raan mi ti̱i̱ kɛ mi jiääk mi tekɛ ji̱ bi bɛ lat na kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ luäk kɛ luäk kä ba ji̱ luäk kɛ ta̱a̱ŋ dee ji̱ päl kɛ jɛ nɔmɔ. Ci mi jiääk bi tɔ̱w wi̱i̱ lat mi jiääk raan mi. Ci ji̱ Mayɔm lät kɛn mistake. Kä nɛɛkä bä kɔn ji̱ Maiwut lät nɛy mistake mi di̱i̱t la mɛn lät nɛy kɛn mi la̱t kɛn mɛ ji̱ Mayɔm. They are the same. Kä ta̱a̱ tekɛ nɛy bä kä character ɛn guiɛcä the same character. Ala kɛn ka̱n tin da̱rɔ te bumkɛ, but buɔ̱mdiɛn ɛ buɔ̱m thɛ pɛl. Kä buɔ̱m thɛ pɛl thilɛ luɔt. Bä cɛɛt ka̱n kɛ mɔk kɛn lony. Ala mɔk bumɛ kä ŋɛɛny, but kɛ buɔ̱m thɛ pɛl jɛn kua la cam kɛ lony kɛ jɛ. Lony pɛlkɛ, ŋɛɛny kɛ pɛlkɛ, mat kɛn ŋɛɛny kɛn pɛl. Jälkɛ kɛ la ŋa̱t ŋäc kɛn ɛ tëëkɛ ti diaal cäŋ kak yɛn ley bia näk ni kɛ ti in cooperation. Bia rɔ kulɛ mat kä mɔk kɛɛl bia kulɛ näk kiɛ guec inɔnɔ. Jälkɛ kɛ la nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. Ci raan kac raar kä rual bä cɛ gölkä la kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ rɔ thiëëk mi tëë mi bi̱i̱m kɛnɛ. Bi kɛnɛ cu joc kɛɛl kɛn diaal. So pɛl nɔmɔ ŋäc kɛn ɛn unity jɛn luäk na. Ɛ nyɔk. Mök. Tëë tekɛ rual pa̱ny. But i̱ yɔl a mök kɛl a wi̱i̱ a tëë ni gua̱a̱r ɛ rɔ bä dee wi̱i̱ a kuɔc dee jal kɛ jal ɛ nyɔk dee mök kɛl bä yɔw ji̱ rual kɛ. Dee wi̱i̱ cɛy raar ŋa̱t dee lony lip kä ruaar dee mök ti kɔ̱ŋ dee rɔ bar kɛ ci kɛn ŋäc yɛn ɣöö cooperation diɛn mi ci rɔ mat bi ŋa̱t lɛl dee kɛn puɔ̱t dee mök ɛmɔ dee lɔ cam dee ŋa̱t lɔ lip kä ruaar dee lɔ cam ɛ lony. Ɛ jɛn cɛ kɛn kɛn ka̱n tin da̱rä wä ti Maiwut kɛnɛ wec mi cɔal Mayɔm. Ala mɛ lät kɛnɛ tekɛ buɔ̱m pa̱ny bumkɛ, but buɔ̱m thɛ pɛl. Mi nyuuth ni buɔ̱m bi naŋ ni kɛ rik. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti dee nuɔɔri diaal thɛr. Jäl kɛ ja̱l ni ti nɛy kɛ mi lät nɛy gölkä. Ji̱ Maiwut lat kɛnɛ ti nɛy kɛ ta̱a̱t a gölkä ci kɔn ci nɛy tekɛ ji̱ käny. Kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Tëë mi dee nɛy luäŋ bä kärɔ kɔn ji̱ Maiwut. A thilɛ ka̱n tin da̱ŋ diɔ̱k ti kɔ̱ŋ thi̱n, thilɛ Wulaŋ, thilɛ Nathɛr, thilɛ Loŋ Cuk. Mi nyuuth nɔ nɔmɔ kac. Cɛ dee mɛn tuɔɔk thil mi dee kɔn luäŋ kɔn kärɔ kɔn ji̱ Maiwut. A thilɛ ka̱n tin tɔ̱tɔ̱ mi loni ji̱ käny diaal. Kä banɛ luäŋ. Kuanɛ kɛ mi ja̱a̱ŋ ti thaar ɛŋɛ la ŋɔɔk kɛn a bi laŋ ŋu ci kɔn ku mak. Mi ci ka̱n tin da̱ŋ diɔ̱k duɔth ci Maiwut dee yiëth ɣä rɔ bɛ luäŋ. So ɛ jɛn ŋɛɛny mi ŋɛɛny mök dee kɛn kɔn näk. Tëë kɛn ɣɔɔ kɔn pɛc kä dee kɛn ti naŋ kɛn diaal dee wecdan cua̱k. Kɛ thilɛ kɔn cooperation ni ti kɔ̱kiɛn. The same to Mayɔm. Mayɔm thɛɛr rɛy bɛ tiɛɛw kɛn tekɛ buɔ̱mdiɛn gölkä mi ŋäc kɛn ɣän bul Mayɔm. Ti ci ŋa̱t te thi̱n. Ti ci kɛn wi̱i̱ ti kɔ̱ŋ tin ka̱n tin ti dee kulɛ luak tin thiee kɛ wi̱i̱ bɛ tiɛɛw ti kɔ̱ŋ ci kɛn consider. Ci rɔ cu lɛl ɛn ɣöö banɛ nyuur nyuuran la bul ci kɔn nuɔɔrä. Yɔn ci riɛk ɛ bä banɛ lat latdan. Thilɛ mi bi kɔn go̱r kɛ nuɔɔrä. So let me tell you one, yɛn ka̱n tin da̱rä wä te dun ɣöö bä kulɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋa̱t kɛ kui̱ Mayɔm. Kɛ ɣöö Maiwut ɛmɛ ŋot ɛ riɛk de kɛn tuɔɔk kä bi riɛk de tuɔɔk mi waal. Bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ta̱a̱ mi thɛr na la ŋɔ̱a̱ŋ mi luny ni ji̱n ji̱ na thia̱a̱ wänɛ na kɛ ji̱ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn. Ji̱ Mayɔm wuni yɛn go̱o̱rɛ bia ruac ɛ gɔaa. Ala mɛ lätdiɛn ɛmɔ ɛ mi jiääk. Mɛ nhiam ɛ ɣöö tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ thiec da̱a̱r ti bä thiec ɛ ɣöö yɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Riɛk bi mɛ go̱o̱r kɛ yieen ɛmɔ raan kuum mëëdan jɛ ram mëë kui̱ yɛn tɛɛ gɛn sim kɛ ɣöö raan kuum mëë cɛ ja̱a̱ŋ a idol ja̱a̱ŋ ɛ nööŋ kua ku na la ben kɛɛp ɛ ben na kul nööŋ ja̱a̱ŋ ba na kul wä näk mëë mɛn kui̱ ja̱a̱ŋ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö mi ci ram bum bum wä ruac kɛ nuɔɔrä. Ba ka̱p bɛ näk ɛn ja̱a̱ŋ nyuur kä dhɔrä. Inɔ i̱ yɔ mi raan rɔ duet dui̱r ca bi thil gɔaa ba naŋ thi̱n bɛ tey ko ja̱ŋ. Jɛ la native, jɛ la diɛl guɔc. Bɛ na kulɛ näk kä lɛ ti jiäk kä ca näk. Jɛ ni kui̱ yɛr lɔ moc kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ mi ku cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔɔrä. A ci ma bul kärɔ ku cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔɔrä tɛɛr kɛ mi a nuɔɔrä lat jiäk bikɛ wä. Bikɛ ŋa̱t dee wä lɛl bikɛ mɛn ca lat bikɛ ni wä revenge. Has kɛ ta̱a̱n ca lät ɛ ram ko ci ram mɔ cɛ mi jiäk bi nyɔk lät ni. Which is very good plan. But ɛn ta̱mɛ ci jɔɔc tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛ lɛl cɔŋ ni buɔl ɛ kɔr wut mi cɔal i̱ Ŋuɛn Mi̱ny Tui̱l. La ca ci tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ca ja̱ŋ kä Ŋuɛn bee la ja̱ŋ. Ku thiec ni kä da̱a̱r ɔ tin bä ku lat yɛ kɛn ti. Kä kɛ point of bä ti bä discuss ɛn bä kɛ thiec ɛn kä bä kɛ nyɔk ni kɛ discuss ɛn thiec nhiam. Ɣöö mi wa riɛk bi mi wa yiɛn. Yɛn kua̱r tekɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ diɛw yɛn ɛ bia lar köö mɛ wa yiɛn ɛmɔ ɛ dundun köö wa tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ na wä näk kä ŋa̱t. Kä Abiɛmnɔm. Mi wa ram min kualɛ kɛpɛ la kuäär mi wa wä yiɛn ji̱ ram mi kun a lɛ näk. Car jɛ ba i̱ päl special yɛn kua̱r ku tekä kä ŋa̱t kä tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ guic yɛn ɛ ba i̱ päl. Ɛ kɛl bä kul wä thi̱n walɛ bɛ kul discuss. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kä mi. Bi wä yɛn kɔr Joseph Monytuil. Ŋot yɛn bä kɛ yɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ni tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔɔrä kɛ ɣöö Joseph Monytuil ɛ ja̱ŋ. Bee la ja̱ŋ la nööŋ ni ja̱ŋ teny. So yɛ kua̱ lat puɔ̱ny da̱rä wä tëë la puɔ̱ny nhiam. Mi wa riɛk bi mi wa kɛp ba yɛn ci ma naŋ jɛ ma ba dhil yɛn a puc. Ca yɛ wä päl. Ca yɛ wä päl. Ba nɛy ti la muthulä kä yɛ tin ku tɛɛr cuɔ̱ŋ lɛ jap ɛ buɔ̱m ti la kua̱r ɛ ci ma ram kɛl ba dhil kɛp ba naŋ kä Jubɛ. Ba kä yɛn kɛl kɛ riɛk bim. Mi wa riɛk bim mi kum kɛ lia̱a̱ ba dhil nak ɛ jɛ kɛl kɛn wa kum nɛy ko̱ dal jɛ kɛ lat kɛ Riɛk Macar kɛ bikɛ tin luaak yɛn kɛ Riɛk Macar kɛl. A jɛn lat kɛ ja̱a̱ŋ nɔmɔ ca yɛ bi päl la cua buɔl cɔŋ kɔr wut mi al ŋuɛn nuny tuil. I̱ ca riɛk bim bi thuŋ kual ŋa̱t yɛ duŋ riɛk bim wä ra yɛ duŋdun ko kɛn yɛn kun a lɔ ci riɛk bim jiɛn wä na nɛk kual bɛl riɛk bim ɛŋu wa na nɛk ɔ ɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ kä ti̱i̱ thi̱n kä nɛɛku. So ca yɛ bi päl pa̱nykun yɛn criminal ba yɛ käp. Ɛ la mɛn dɔ̱diɛn ɛn ɣöö jäl yɛn kɔr wut mi al ŋuɛn nuny tuil cia thiay. Cikɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ yɛ kua̱ lat mɛn bä tuɔɔk. Ɛ la nɛmɛ cirɛ ta̱a̱ yɛ danɛ la wa la lel la kɛn bul lel bi kɛn cɔŋ. Ba raan kul tɔ̱w duëël ba jiö nyuur in gua̱a̱m kui̱ jɛ cɔŋ bul gual cɔŋ thäk dɛɛl ɛ jɛn puɔ̱ny ba bi nɛk ɔ yɔ ba bi nak bul in cɔŋ bi na bi lɔ̱ŋ ɛ. Tëë la lat kɛ mandɔɔn kɔn kɛn gua̱ndɔɔn kɔn. Ɛ jɛn ta̱a̱ in tekɛ yɛn täm. Nyuur yɛn kɔr ŋuɛn min pi̱i̱l i̱ dɔ̱ɔ̱p ŋuɛn i̱ dɔ̱ɔ̱p bɛ kɛn. Ba cu kɛn riɛk bim tɛɛ bi ŋuɛn bä bɛ jiök riɛk bim kap jɛ kɛ lät kɛ tëë jiɛk tëë lat kɛn lät ɛ gɔaa cɛ nɛmɛ lɛl bɛ riɛk bim bɛ cɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn. Which is a confusion. Mɛn go̱o̱rɛ ɣöö bia te kutdɛ cɛ kɛl cia wä te kutdɛ ci mëë cä lat yɛ kä bi dee pan. Ba distribute kä different command ko ba jiök ci yɛn ɛ dee ni cia bi lɛ nyuur baaŋ la nɛy te ɣa̱li nɛmɛ bia cu lat lam mi bi raan te guɔ̱r kɛ ruundɛ a jiök luäk dee wä te mi dee lat kä gaatku. Bia cu luat kɛ ɣöö tin ca nuɔ̱ɔ̱ri jiɛk kɛ kɛn guɔ̱rä kaŋ na kɛ ti la wee a puɔt kɛ cieŋ kɛn ci lɛɛl ti thil luɔt kam kɛ ji̱ baaŋ pek di gua̱a̱ kam kɛ ji̱ thi̱n guɔ cieŋ thil mi la̱t but ba i̱ mɔt i̱ bet kɛ kɛn yio̱w ti tɔt la kam kɛ na kɛ nhiam na ri yar kɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ba i̱ cu lɛl ba i̱ liɛm cɛ mɛn cia rɔ ku mat ji̱ riŋ yɛn kɔn ŋuɛn min cuil yɛn ku thuŋ a dee ni ja̱a̱n. Ba i̱ cu distribute kɛ different command ba nɛ dhiec naŋ kɛ ti mɔ ba nɛ wɛl naŋ kɛ ti mɔ ba i̱ dak dɔɔr. Ba wi̱cdɔ moc command ti ja̱a̱n. Ba kua̱r tin kula kua̱rkun bikɛ yu dɔth in gua̱a̱m bikɛ yu dɔth. La nɛy ti te gɛr gɛr dɛɛr wanɛ ba yu kɛm ba ruɔl kɛ ba guiy bikɛ influence nyɔk thom bikɛ nyɔk mobilize bia rɔ wä jiɛ dec ni bia na bia dec tuɔk duɔ̱ɔ̱r. Ba kɛp ba war ji̱dun ba cɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi ci ma mɛt mɛ ku kɔn lɛ guic jɔk dee kɛp kɛ ba naŋ. Ci naŋ ya naŋ riɛk bim. Ba wee tëë duer yɛ kɛn dui̱r mi ci ma dundun yɛ tɛɛr cuɔ. Ba kɛ wä yiɛn. Nɔmɔ ji̱n strategy in lät wut i̱ cɔal ŋuɛn min tui̱lä. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kui̱ kɛn ŋa̱c in ɔ muk kɛn nööŋ ɛ la ko̱r ci mëëdan i̱ wa dee ko̱r ka Mayɔm gat i̱ cɔal i̱ mik mik i̱ la rɔ a liak. I̱ bä Mayɔm ba bök ba nɔmɔ lɛn ca guic cɛ dee gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn Mayɔm ɛ tuul. La jɛ la jɔpɔ kiɛ ca kuc mi duac kɛ pɛ̈ɛ̈m ɛ ja̱a̱ŋ. Inɔ. Kɛ tuul mi ku ja̱a̱ŋ lɛ duec nuɔɔrä. Gaŋ ja̱a̱ŋ ɛ cäŋ ci ja̱a̱ŋ kɛl dee wee kɛc ba luek ba jiök Mayɔm wee kɔn däk piny kɛ thuɔ̱k. Bi nuɔɔr diaal bikɛ rɔ rit kɛ kɛn nɛy ti kun nuɔɔr jɛl ɛ guic kä ma te ji̱ Mayɔm thin ɔ lɔ kɔr yɛn tha̱a̱ŋ nath thiac di̱n ni kɔŋ bat kɛn ɛ kɛn ci thiac tɔ kɛn diaal kä lät kɛn ɛ la lat. Ɛn wee ba nuɔɔr dhil riaw. Luäk kɛn kɔn mi wä kɔn wä tuɔɔk duɔɔr bi politician kɛn bikɛ kac raar bikɛ na mobilize so bi bä ti wee liw bɛ ŋa̱c ɛn wä kɛ nuɔɔr bikɛ yiëë kɛ kɔn. Gua̱a̱ mɛ kui̱c ɛmɛ kui̱ kiɛɛr ku kɔn ŋa̱c ɛ ji̱ tɛ̈r ran wä duundiɛn dual kɛ wä kɛn duɔɔr wuɔp nikɛ tukdɛn ɛn bikɛ rit kɛn diaal bi ko̱r bɛ tuɔɔk. Canɛ bɛ tiw canɛ gaŋ kä wä ti puɔ̱nydan kɛ Mayɔm ɛ Mayɔm ca guäär. Ɛ jɛn ɛmɔ kɛn yɛ mɔ ca yɛ päl. I̱ köö tëë mi dee yɛn ɛ dhal dec. Köö dee bök rɛm nhial ta̱a̱ŋ bök na dee yɛ riŋ ni dɔɔr kɛ ta̱a̱ŋ riŋ kɛ nɛy diaal ŋuac ŋuac mɔ. Thilɛ yɛ lɔc mi dɔ̱diɛn gɔl mi dee yɛn lɛny nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ ŋɛɛny. But gaŋ kɛ yɛn ni kɛ yɛn tuul ti ba kul duɔ̱c nuɔ̱ɔ̱rä. Duŋni ɣöö tëëkɛ ti bi rɔ nyuuthni ti nyuuth rɔ yɛn ta̱mɛ ti cia kulɛ guic. Duŋdun kööp. Kɛ raan mi ca i̱ blindfold la mɛn ca li brainwash mi ca lath wi̱i̱du ci nhɔk ca ŋi̱th ca lak ca ti jiäk lath thi̱n ca lath thi̱n cikɛ rɔŋ thi̱n. So ɛn kämdu kɛ raar la lat ji̱ kɛ run ŋuan cɛ wä lɔcdu mɛn mi kɔn nɛn lia̱a̱ waŋdu cɛ kɔn ben puɔ̱nydu. Ala nyuuth diaal nyuuth rɔ tin tamɛ guic nɛy kɔn nɛy ti nan cia bi guic. Cia guic especially yɛn tɛɛr cuɔ̱ŋ cia kɛ guic kɛn tin nyuuth rɔ ŋuuni. Dundun köök dundun caŋ. Kaŋ kɛ yɛ. Ɛ nɛy ti cia nɛy ti ji̱ ɣɔmä köök politician nuɔr in te kä Juba latdiɛn i̱ ɣöö ci ŋeer köök ba na ɣɔmä di. Banɛ yio̱w kulɛ jiäk. Kac kɛ yɛ ka̱a̱cni bia cuɔ yɛ ŋak bäni köök na ca mi gɔaa. Inɔ jɛn ɛ tɛyɛ wä tuɔɔk la ka̱p kɛ ni pany gan kun tin kul te kä kum. Ɛn ca wut mɛ kɛm tɛ Riɛk Bip kɛ raan kum. Ca wä yiɛn Riɛk Macar riɛk ɛ thi̱ji̱n raan dun in ji̱ bɛ tiɛw ca yiɛn. Inɔ run ba ŋak bɛn guathkɛ ba ŋak bɛn guathkɛ ba nɛ kun bä buɔ̱m kɛ diaal kä jɛn go̱o̱r ja̱ŋ ba kä naŋ ba kä nɛ kɛl kɛɛli ba nɛ kɛ yiɛn bi raan te yiɛn ɛ gua̱a̱ bɛɛr bi ŋiɛth ɛ jiɛɛk cäŋ ba la lony thim bɛl bɛ luäŋ kä pɛl bɛ thuɔ̱k kä thi̱ji̱n la raan dɔɔr la pɛl thuk wi̱i̱du. Cäŋ ca i̱ duec ɛ kudun dɔ̱ nyuuth thi̱n ba la wëë mi lɛl ni ŋiɛth bi ŋiɛth bɛ kuɛɛr bɛ yuɔth piny. Inɔ. Kö ram ti ji̱ thiec yɛn cɛ ram ci bath dɔɔr, ram ci bath dɔɔr cäŋ cɛ ben wi̱c mi ɛ te ni̱n ŋuan dɔɔr cɛ a ŋäc ɛ cop la kɔn tëëk ni̱n ŋuan bɛ kulɛ bɛ environment kulɛ experience cɛ ben gua̱a̱th te naath. Ɛ jɛn cɛ kɛ thiec yɛn. So ba nɛ kun ba moc kɛ mental problem kɛn thiec yɛn mɛn dɔ̱diɛn ɣöö tiɛm ɣöö ala kua̱r mëëdan ŋuan kɛ. Kä ŋuan kɛ kä yɛn ji̱ bɛ tiɛw nɛy te kä South Sudan te la kua̱r ti di̱t dhubat ti di̱t kä kɔn kɔn nuɔɔr ŋuan nɛ kun. Ka ni tam. Ala raan bä lam rɔ thiec ji̱n kä rɔ adɔn ɣöö ɛŋu li̱w kɛ nuɔɔr ɛmɔ kä tëk ja̱a̱ŋ. Kö ma tip nhial ɛn cɛ dee cua dɔaŋ di̱i̱t mɛ gat dee diaŋ nuɔɔr ɛŋu dee dɔŋ kä mɔ kä ŋot ja̱a̱ŋ ci kɛn dɔŋ. Kä tëk ɛ kum mɛ kɛɛl mi̱thkɛ. Kö jiäk kɛn ŋɔak kö kua̱r. So kä nuɔɔr tɔ̱tɔ̱ cɛn ɣöö pɛl an a lan mëë thar kä jɛ ni tɔ̱ luaŋ ɛn ɣöö. Tëë ti ca luaŋ kɛ dol wal la kɛn wä thi̱n kɛn tin kɔ̱kiɛn guäth mi̱th kɛ thi̱n so guäth tɔ̱ lɛt ja̱a̱ŋ ŋɔak ti la raan la luäŋ lath kɛ duɔ̱ɔ̱r bi raan näk kɛ kɔr pɛn kiɛ kɔr runi. Ɛn diɛw jɛ luaŋ ni ɣän nɛ kɔn. Kä mi luaŋ kɛ ni kɛ ɛŋu dee ku luk kɔr ram wä mi kɛn tueth kɛ ni kɛ ɛmɛ dee nɛy ti wä mi näk yɛ lɛm lɛm lo̱k kɛ ram ci dee dit ba näk. Thuk kɛ nɛ kun kä thilɛ yɛ history. Mi kam kɛ raar ciɛ tam dee ku thiec ɛn ɣöö ram mëë dan ilɛ na jiɛk. Mëë ci jalam ni ta̱a̱ kɛ jɛ lɔŋ i̱ cieŋ jalam ni jiɛk ɛŋa. Ci wi̱cdu ruëë jɛ ɛn tam kɛ thilɛ history. Ram mëë cieŋ na jiɛk ilɛ na liŋ ɛn ɣöö ci jalam ni cian dhil jiɛk ɛ bɛc lɔŋ ɛn mëë ku nɛ diaal ti dɔɔr ɛ kuany lat jɔk. Kɛ kuany lat jɔk la jiɛn ɛ bɛ ben bɛ na lɛ bɛ näk ni ji̱ jalam ni ji̱ ka tuɔɔm ni nhiam jalam. Bɛ raan lɛ ben barä mat ti den ni nhiam nath kä bɛ wä köö ti puɔ̱nydɛ walɛ ci ŋa̱t dee luäŋ kɛ näk. Ram ma duŋ ja̱ŋ in tamɛ dee a jɛn dee tekɛ than ama nhiam ɔ dee a leny ni Garaŋ gua̱a̱r dee tɛth la dee gaŋ ni ɣɛ dec. But köö nuɔ̱ɔ̱r ta ɛn ni kɛk ca kɛk ni kä celebration ni South Sudan kɛ raan dun in ji̱ bɛ tiɛw. Yɛn bia guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱m bia thil history thi̱n bi buɔ̱mdun buɔ̱m baŋ mi buɔ̱m mök lar ɛ la mök la tëë bi ŋa̱t lip kä la köö dɔ̱a̱r ba nyuak loc ni ŋuan mɛ ba da̱a̱k ni la riŋ ba cam ni du nath nyuur wi̱i̱dɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ bia lat. So nɔmɔ thilɛ luɔt ɛ jɛn kuäär nyoth ɛ gɔaa ni ɣöö buɔ̱m mi thil pɛl, meaningless. Thilɛ luɔt. Ɛ jɛn buɔ̱m baŋ la thuk ni ji̱. Kɛ ɣöö buɔ̱m mi gua̱ndɛ ba yuth ni la tuul la lɛt ni naak kä cɛ rɔɔdɛ lua̱ŋ kɛ lɛt kɛ la puɔ̱nydɛ. Ciɛ tämɛ lät yɛn Salva Kiir Mayardit kɛ lät yɛn ja̱a̱ŋ kä thilɛ mi bi jɔɔc kä yɛ mi bia lat mi bi gɔaa kä yɛ. Thilɛ mi bia lat mi bi gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ni kɔ̱ŋ mi dee nuɔ̱ɔ̱rä yɛ ku liak kɛ ɣöö nɛy di dee yɛ liak tin dee yɛ kap nhial kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi cia lät kä mi gɔaa kɛ buɔ̱mdun ɛmɔ. But ci ja̱a̱ŋ ci kɛn i̱ bi liak kɛ yuɔth ni la tuul ti mi jɔɔc bi ɔ cia nuɔ̱ɔ̱rä diaal thuk bä dee lɔ mat kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ca go̱r mi cɔal nuɔ̱ɔ̱rä kɛ liw. So yɛn ka̱n tin da̱rä ɔ tɔ ala tin lät yɛn kɛ carɛ kɛ gɔaa. Carɛ kɛ gɔaa ala thɛr nuɔr mɛ thɛr yɛn nuɔr kɛ jɛ mɔ nyothɛ dɔɔr mi di̱i̱t lɔŋ kä kɔn ka̱n tin da̱rä ɔ tɔ ka̱n tin däni Maiwut kɛnɛ Mayom. Ci ɣöö thilɛ thiac di̱t ni gua̱n thi kɔ̱kiɛn ba nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ thiac kɛ ni kɛ ɣöö ci duundiɛn a dual. Pɛlkɛ. Kɛn kɛ rɛ jany thi̱n ɛn ɣöö dee raan te ni ɣöö dee inuɔ̱ɔ̱n näk tekɛ kä ɣöö biɛm kɛ ni ɣöö cäŋ ɛn cɛ te mi ca jek gua̱a̱r dɔ̱ŋ ya mɛc jek kiɛ te duɔ̱ɔ̱m ya jek kɛ ca jek ɛn ja̱a̱ŋ cikɛ te riɛk dee ŋak thi̱n. Dee riɛkdiɛn cuɔt. But yɛn lät yɛn ɛ la la̱t pany ɛn ɣöö ja̱ŋ a te ni thi̱n ɛ puc. La kɛ yɛn ja̱a̱ŋ la thuɔ̱k. Ca piɛth wi̱i̱dun la cɛ rɔm thi̱n. Ɛ jɛn ideology kä ɣöö thilɛ yɛ pɛl. Te yɛn kɛ buɔ̱m ba thilɛ yɛ pɛl. Nyɛ dhun tëëkɛ diw. Kä buɔ̱m thil pɛl ɛ meaningless. Jɛn kualɛ cam mäk ɛ lony. Kä di̱t ni jɛn mäk kä lony, kä ŋɛɛny ni jɛn kä lony, kä bum ni jɛn kä lony. But kä pɛl lony la lony jäl kɛ unity. Bikɛ mäk kɛl bi kɛn nyuak bi kɛn cam. Run bikɛ rɔ nyuak mɔc mäk ɛn dɔ̱ŋ kä mäk. Di̱t waldiɛn kä kɛn tin cam ni juaac. Ɛ kɛn ŋuan kɛn kä tin cam ri̱ŋ, tin cam ri̱ŋ Kuoth dhapdiɛn ja kui̱ kä dee kɛ ley tin cam juaac thuk. Pɛrɛ ɣöö cɛ jaŋ juaac ja ŋuan bä kɛ ley. Kä dee ley juaac thuk dee kɛ li̱w. Inɔ jɛn ta̱a̱ ca ecosystem ca balance kɛ jɛ. Rual in di̱i̱t ɛn ci mök diaal ku mak ni lony diaal dee lony joc. Kä ŋuan kɛ dee lony kɛ riŋ ni mök ti cop walɛ te wi̱c. Kä köök kɛ dɔr la ram kɛl wiak ka̱n kɛ jiɛcdiɛn ba min cam bi ɣöö tɔ̱ irun ba ŋak wä nyɔk cam jiɛcdiɛn jɛn ta̱a̱ tek yɛn ta̱mɛ yɛn ka̱n tin da̱a̱r ɣöö ti. Kua ŋak lɔ ben luath kɛ ba wä yɛn. Bia lɔ köök bi ram bi dɔ̱diɛn ben bɛ ben pɛl a ŋak amɛ yan jiɛ yɛn ɛ gɔl kä. An mɛ kuk yɛn köök yɛn ti cual i̱ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ti. Kä raan kua kɛp kap yɛn iŋɛ dundun jɛn lat kɛ mɔk social media kɛ liw mi dɔ̱ lɛl i̱ kaŋ ŋuɛn mi tuil dee yɛn min lat kɛ social media guic. Ɛ jɛn gua̱a̱th in dee yɛn ɛ guic thi̱n kä mɛ kua mɛ kut wut mɛ lɛ wee ci kɔn mat kɔn kä dee kä wa mi kap kɛ riɛk biɛn. Kɔn kua̱r ca kɔn bi kɛpda. Kö kɔn ba kɔn kual ɣä gɔny riɛk bi̱m tɔ ram min gɔny kɛ raan dee päl. Nɔmɔ duŋ yɛn nɛy ti päl dee yɛ thiek yɛ gɔaa dee yɛn ŋa̱c yɛn ɣöö mi a Joseph Ŋuɛn kɛp. Ja ca riɛk bi̱m kɛp dee yɛn Joseph Ŋuɛn jiök mi ca riɛk bi̱m lony kä cikɛ nɛy nɛy ɣöö bakɔ nyuur ni nyuur ram a nyuur ni ni wän. Kö riɛk bi̱m ma kap jɛ ma kap jɛ ni kö ba nɛy ben kɛp ca nɛy bi lɛ wä kɛp kɛ ji̱ ba nɛy wä kɛp dɔɔr gua̱a̱n ti nɛy thi̱n. Ram a go̱o̱r nɛy. Dee yɛr woc dee yɛr wä gaŋ gua̱a̱dun. Mi yɛr ɣä päl ba yɛ bi lor cɛ ni kɛ nɛy te ca wä näk cɛ ŋi ba yɛ kɛp kä ba yɛ wä näk. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ bia ku guic. Kɛ ŋɔak la lat kɛ ni kɛ lat ni kɛ rɛy jam. Duni ɣöö mɛn gɔaa ɣöö la duɔl lat kɛ walɛ kɛ run ba nɛn cɛ tuɔɔk. Jɛn bi gɔaa lɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee ruac thi̱n. Ruac mɛ dee wä kɛ nɛy ti kɔn use tin te Gambɛl tin use kɛn forfeit ni. Ala ŋuɛn ti yɛr lɛ la göök ka̱a̱cni kɛn ŋiɛc ka̱a̱cni kiɛn kɛɛl ti ŋuɛn ni. Ci nɛy in di̱t thi̱n, nɛy in di̱t kɛn lɛ ni thuɔ̱k tɔ di̱t kɛn in di̱t kɛn pastor in di̱t ti lueer ti di̱t bä. So lɛt kɛn thuɔ̱k nɛy tɔ̱ kɛn nɛy pal kɛ luɔt. Ɛn göör ɔ bɛ moc kɛ simple ŋa̱t. Duɔɔr kä mɛ bä riɛt bä lar yɛ kä göör ɛ bia lɛ lɛt mɛ lɛt yɛn thuɔ̱k. Yɛn göök mëëdan ala göök tëë te kɔr Jesus mɛ jaak li̱wkɛ gua̱n thil a jak an raan thi̱n a Kuoth bɛ jiɛɛn bɛ ruac Kuɔth bɛ ɣä lat thi̱n a gua̱a̱c ji̱ tɛ̈r. Ɛ jɛn ëë mëë ca Jɔn ëë mëë ca jak mëë jɛn lo̱k ɛ jak Kuɔth cu Kuoth nyɔk ɛ loc ni thi̱n kɛ rɛc cu rɛc ɛ cam cu luɔc ni gua̱a̱c ɛ kä ni̱n ɛ bɛ gua̱a̱c ɛ lo̱k ɛ naŋ ɛ ruac Kuɔth thi̱n cu ɣä thi̱n thi̱n cu kɛɛn. Yɛn göök cua ruac Kuɔth cua lat kä New Land, ruac Kuɔth cɛ rɔ̱ŋ kä New Land ci ji̱ kɛ rɔ̱ŋ. Wiaa kui̱ yiër kui̱ bär. Ɛ göök mɛn jiɛɛn ɛn ɛ bɛ wä kui̱ yiër kui̱ bär bɛ rɔ post kä social media kä bar ma dolar lat ruac Kuɔth jiɛ car lat ɛ bar. Mɛ lät köö yɛn i̱ lat yɛn thuɔ̱k. Kä yɛn kɛ yɛn göök puc köö mi ji̱n göök puc ca i̱ bo̱o̱ nak. Cäŋ bia lɛl ram mɛ cɛytan ɣɔn na yɛ kɔc ɣɔn la cɛytan bia nyuɔth buɔ̱mdun bɛ cu ben ŋa̱c yɛn cɛytan gul yɛn te buɔ̱m puc wiaa raan wä kui̱ yiër. Ruac Kuɔth lat. The same to yɛn youth bä kɛ cia na ŋɔŋ kɛ ŋaŋ ŋaŋ dɛk yɛn nuɔrɛ kä different community. Wa mi lat kɛ ɣöö nuɔrɛ kä lɔr wuni can nɛ mɛ nyieth. Ci Kuoth thilɛ Kuoth riɛk kɛ ɣöö kɛ na cɛ kɔn ci Kuoth kɔn cak mi cikɛ ben kɛ ɣöö bikɛ kɔn kulɛ bɛ näk baaŋ thilɛ mi kɔn lät kä kɛ. Banɛ rɔ̱dan dhil gaŋ duɔ̱ɔ̱p lät kɛn ɛmɔ. Ɛ tɛɛ ca kɔn gɛy buny kɔn ji̱ Gambɛl. Ca lar ni ɣöö kä kulɛ näk nuɔrɛ mi päl kɛ rɔ ɣöö näk kɛ mi go̱o̱rä. Köc thil nɛy ti ŋuan dee näk ni run na kä thil kɛ action mi kɛn kɛn. So ko kui̱ yɛn a lɛl lɛl i̱ ta̱a̱n kɛ ŋa̱t i̱ mal thi̱n mal thi̱n pi̱th yɛn wi̱i̱ nath i̱ can tɛy la ji̱ mal kä wa mi nak na nɛy ti kui̱ yiër wiaa mɛ lät yɛn mal puc wiaa kui̱ yiër. Wiaa yɛn forfeit ni bi raan mal lat bi ta̱a̱n ci guic ta̱a̱ go̱o̱k mɛn ci guic jɔk go̱o̱k mɛn ci guic bi wä lat bɛr. Ɛn ɣöö ɛn cɛ nɛn ɛn ɣöö yɛn cuanɛ ti lät ni bi Kuoth bɛ kɔn bɛ gaak bɛ nɛmɛ lɛl. Bi wen ji̱n kä rɔaadu cu rɔ moc na wer köö ji̱n gök. Ŋɛɛth i̱ power in te puɔ̱nydu thim ba wä lɛt kä ji̱. The same to nɛy ti ŋi̱i̱c bä i̱ kɛ ji̱ malä köö yɛn ji̱ malä. Ji̱ malä te cemɛ ti UN ɛn te jɛl ɛ guäth in diaal a wen i̱ waŋ köör ala tha̱a̱ŋ nɛn ɛ wiaa nakä. Wiaa kä bar ma do̱ bia bɛr lat mal. Bia mal bia lat kɛ dɔ̱ bi kɛn ɛ wä liŋ. Mi wä yɛn wä lat köö yɛ kɛn lo̱k ɛ ba̱ny yɛ kɛn lo̱k ɛ kumɛ dɔ̱ lo̱k kɛn köö ɛ politic kua wä yɛn ji̱ luaak Kuɔth thi̱n ji̱ mal thi̱n ŋa̱ni wiaa. Ɛ yɛ nɛn kɛ kä social media la lat yɛn mal. Kä ji̱ kɛ bɛl ni bɛr kui̱ yiër bia jiök mal a te wanɔ na ci rɔ näk wiaa lat jɛ. Mi bia wä. So mi cia bo̱o̱ cua na tho̱ŋ kɛ ŋak nɔam. Ɛn ɣöö ŋak yɛn ŋak nɔmɛ Nuääri tekä mal kä wa mi na̱a̱k kɛ nɛy ti bi kui̱ yɛn nal ceasefire bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö kui̱ yɛn ceasefire ni na kɛ mi thil luɔt go̱o̱r yɛn ɣöö ba naath thuk ɛ näk kɛ ɣöö tëë mi ka̱m kɛ yɛ. Kɛnɛ dual. Mɛ thuɔ̱k ɛ wiaa kui̱ yiër kɛ ɣöö Nuääri cikɛ nyuur thil Nuääri lɛl nyieny kɛ Nuäär ci mal rɔ̱ŋ lɔcdiɛn kua wä kui̱ yiër wiaa latdɛ nɛy ti näk naath ti. Latdɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn thok buny, ŋäc yɛn thok liŋ li̱n kä ŋäc bɛr kɛn thuk tɔ̱ bɛ thaam bɛr bä ŋäc kɛn mɛn yɛn thok Nuäär bia raan jiɛk bä mi translate mi bi lɛl kɛ thok Nuäär bɛ riɛt lar bɛr bä kɛ thok bɛr. Wiaa cuan lɛ thoŋ rɔ kɛ ŋak nɔam kuan ɛ practice mɛn lɛt kɔn a jɔc. Bi raan kulɛ ben ruac i̱ cä nɛmɛ lɛl nɛnɛ. Kɛ ɣöö mi cia lɔ a ci bɔy bär nyuur kɛ ɣöö go̱r ni mal dee na cu lɔ̱ŋ. Dee ji̱ Gambɛl dee ram yo̱o̱ ri̱n riɛn rɔ kä lat cieŋ dee di riɛn rɔ kä ɣöö pur i̱ kak ram lɛt dee yo̱o̱ lɛt freely. Lɛt i̱ kui̱ yiëë dee yo̱o̱ jal lɔr. Wiaa lat ɛ jɛ. Kɛ ɣöö yɛn ɛ lat mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ lɛt yɛn ɛ puc ɛ cia kaŋ rɔ jɛ ci raan ben moc rɔ title jɛn mi kɛn Kuoth ɛ wiaa lat ɛ kɛ. Bɛ mɛn jɔɔc bakɛ cu biɛt kɔn nɛy tin kui̱ lɛl ba cu ŋɛth ɛ gɔaa ni wä lɛt yɛn ɛ thuɔk puc. So nɔmɔ lat ɛ yɛ kä ɣöö lat ɛ lɛt ɛ nɛy yɛn nɛn kɛ social media kui̱ bär ɛ lɛt yɛn mal. Mɛn dɔ̱diɛn dee ruac kɛ kui̱ kɔɔr ɛ tekä South Sudan. Ɛ la kɔn ni lät kɔn ɛmɛ ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Can rɔ nöŋ cuɔ̱c mi di̱i̱t ko̱ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ta̱mɛ guäth diaal ni buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ci kɛn kɛ käp. Kɔɔt te ni kɛn thi̱n. Ɛ kɛn tekɛ national security ba i̱ cor ba i̱ wä duec ba i̱ tɔcɛr kɛ nak ni ji̱ buɔ̱m mi ca i̱ cor wäär ba i̱ wä näk ji̱ security te ni ja̱a̱ŋ thi̱n thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱r bi nɛn. Inɔ ɛ kɔɔt bä lɛl ji̱ ni kiɛ a te ni ja̱a̱ŋ thi̱n ko̱ ba nuɔ̱ɔ̱r luk. Nuɔ̱ɔ̱r banɛ kulɛ jiäk ɛ dup rɛw ba ti näk kɛ ground force. Tin pɛl tin lo̱k ɣöö ka̱pkɛ. Bi tin ci dɔr tin te kudan dɔ̱k kɔn kum bi kɔn a raan kɛp ram i̱ kɔn guiy ciɛ dee buɔ̱m run mi diaak kuɛ̈ɛ̈ waŋ kä kɛ bi kɔn kɛp ba cɛɛk ba duɔl lɛl mi wä la̱t kɔn ba wä la̱t ɛ jɛn ba muc kɛ kuɛɛr nyun nyun bɛ te wan i̱ yɔc ci duɔr kul tuɔɔk yan duɔr tuɔɔk kä cɛ wä te mi kɔn tasis ba i̱ nay wi̱i̱dɛ. Ba kulɛ nööŋ kä kɔɔt nhiamdan bi kɔɔt kɛ ɣöö kɔn te thi̱n ba kulɛ ben gɔ̱a̱r ɣöö ca moc kɛ run nɛ. Ca moc kɛ run nɛ kä kɔɔt. Bi raan cu bɛ li̱w ji̱ kɔɔt wan kɛn ca kum ni ɛ lia̱a̱ ba cu kum kɛ lia̱a̱ mi ɛ duer mi di̱i̱t. So ja̱a̱ŋ ciɛ kɔn kɛp ni ŋuääkɛ. Banɛ tɛŋ rɔ bum tet. Ala nɛy ti lɔr tämɛ kä South Sudan ram mi te dɔɔr mi la raan a ɣöö kiɛ dee yɛn bär mi rɔ ŋuɔk dɔɔr cɛ mi te ka̱ŋ ma ka̱n nɛn ɣöö ci nɛy wä ŋa̱t kɛn lɔr kɛ ɣöö guiy raan thok ma yɔw raan ben bia yiëë thil lɔw lɔc yɛr bi lɛ ben bi kac ben kac imɛ ben ka̱p baŋ. Kä cɛ lɔw practice cɛ lɛ practice in puɔ̱nydɛ di jek näk na la puɔ̱nydɛ kɛ jɛn ɛ lawyer. Ku Nuɛr lɛ luk kä näk na. Yɔni ben kɛ bia yiëë cɛ bi lɛ käp bia yɛ näk rɔɔdun. Kɛ cɛ thil ŋuɔ̱t thuɔɔk ti lat. Ɛnɔ kɛ nɛy ti lɔr cu nɛy ti rɔ lɛl i̱ ba caap lat i̱ ba ja̱ŋ köök mëë lat i̱ yɛ mëëdan. I̱ yɛn ji̱ bɛ tëë wun bɛ ŋɔ̱a̱m bia yiëëth. Ja̱ŋ ca luaŋ köök ni köök la wi̱i̱ kɔk kɔk i̱ bɛ step dɔ̱ŋ nyɔk kui̱c bɛ step köök ram mi ci Kuoth i̱ cak la gua̱n cia jiɛɛk mɛ bɛ ŋɔ̱a̱m bi kɛc. Luaŋ ni ɣöö cia yiëëth ɛ bɛc di jek bɛ rɔ cu woc cɛ mɛ ci rɔ woc ka köök bɛ tɛ̈ i̱ kɛn mal loc. Duŋ a köök bɛ tɛ̈ la kɛn duɔl a wɛl car kɛn. Bɛcɛ. A ɣöö kum duŋ a puɔ̱ny ja̱a̱n kärɔ ci kɛn dee loc thi̱n mɛ bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n guur. Cikɛ bɛc di jek. Cikɛ bɛc di jek mɛni wec ya̱r a diɔ̱k bä wec luɔc gaat nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n ci kɛn dee luɔc thi̱n gua̱th da̱rä wä tɔ̱ kɛ wä diɛɛr. Bɛckɛ. Ba kɛ thek. Köö cäŋ mi tekɛ Nathɛr ɛn tɛɛ ci kɛn te thi̱n la nyuur kɛ Palaŋ nyuur na bec. Kua gaŋ ni thi̱n kum tha̱a̱ŋ nath kuël kɛ rɔ mɛn canɛ liŋ. Mi raar jiɛk duɔ̱ɔ̱p la raar kualɛ bi jiɛn köö ŋɛɛ jɛ mi ci duŋ wi̱c ya̱r a diɔ̱k bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ tuɔɔk ni wa̱a̱ ɛn wëë tuɔɔk ni thar kɛ jɛ. Ba na nyɔk näk kɛ näk ya näk ni tëë kɔn. So a jɛn luaŋ jaŋ nɔmɔ cu ruac mi lat ni ɛ kuul ɛ pɛl jɛ bin ma lɛɛli. Ci mɛn kuay guic i̱ canɔ jaŋ pɛl i̱ kɔn ji̱ bɛ tiɛw i̱ canɔ jaŋ pɛl banɛ kulɛ ben lɛt ala ɣöö. Ay ɣöö kɛnɛ ŋa̱t i̱ bikɛ nyuur gua̱a̱k kɛl jaŋ lo̱k ni ɣöö tëë mi cɔal ay ɣöö lo̱k ni ɣöö tëë kum mi bi nuɔ̱ɔ̱rɛ gɔ̱r mi bikɛ kuäär jɛ kɛ jɛ. Jɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ nyuur baaŋ. Kɛ nyuur baaŋ. Jiɔ ram cieŋ thok du ya liŋ ɛn lar ni ɣöö gar nɛmɛ da̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ ben kɛp. Ba ka̱p ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kiɛn bɛ jiökni ɛ nööŋ ɛ ŋak ba nööŋ bɛ ben näk. Bi na yo̱ biɛt. Ɛ jɛ lat lät jaŋ. Mɛn ca kul nɛn kɔn nɛy ti kul a ruac tekɛ social media ni ciaŋ. Kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö wuɔc ɛ ro̱o̱dun kɔn ram mɔc ca ram mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn.